Dünyada öyle bir göl var ki derinliklerinde gizli bir orman saklı. Kazakistan'daki Kayindi Gölü, sıradan bir doğa manzarasından çok daha fazlasını sunuyor. Yıllar önce bir heyelan bu bölgeyi sular altında bırakırken, ağaçlar birer koruyucu gibi ayakta kalmayı başardı. Bugün gölün suyu zamana karşı direnen bu ağaç gövdelerini yavaşça sararken, izleyenleri büyüleyen bir manzara oluşturuyor. Sanki suyun altında hayal gücünün sınırlarını zorlayan başka bir dünya var. Her dalga bu gizemli ormanın sırlarını fısıldar gibi. Peki sen bu gölde yüzmeye cesaret eder miydin? Belki de suyun derinliklerinde keşfedilmeyi bekleyen bir sır gizlidir.